din Biblia. Usasin kasikatan no adi kat siya'y pinakasikat ay libro sin entero ay lubong. Gapu sina ay libro at adoy binmula ay sektan di Kristyanismo ya at adoy interpretasyon, diskusyon kan argumentasyon di pinarunway na. Udwan ay panawon at adoy may ilat ako ay Biblia ngano mamingsan ket wat mabubutan lang sin kabinet ako. Mabalin pa ay piliom no sino ay lingwahe di Biblia di alaang English, Tagalog, Espanyol, Ilocano, uray pa'y kan kanaay. Ngam amuyo ka di ay udbayag kat din Biblia kat usalaang ay lingwahe nakasuratan na. Nakasurat na singkali ay Latin, kat kasapulan ay di lang nakaeskwela singkali ay Latin di makaawat sina. May sapay, adikan mabalin ay manugam si Biblia nga numatiliw kay waday Bibliam kat mabalin ay say katuyang. Ngum usa ay taga-England ay managan si William Tyndale di nakanumnum ay dapat ma-translate si English din Biblia tapno nalaka ay maawatan din kakailian na. Mamati si siya ay dapat din Biblia kat nakasurat sin kali ay nalaka ay maawatan di ipugaw ya dapat kuma kat adi maparitan din komo na ipugaw ay mangbasa sin Biblia. Gapu sina inpapati na nansuro si walo ay lingwahe nga pakairamanan di Greek kan Hebrew din ay lingwahe ay nakaisuratan di Biblia sin Chimpuna. Idi na i-translate na din Biblia, pinadas na inwaras sin ili na ay England. Ngamidi maamon din gobyerno sidi, kinumpiskarda amin ay Biblia, ay in-translate na kat inpuda. Pinadas William ay kumbinsaron din arin di England ay si Henry VIII. Ay kasapulan di England di Biblia ay nakasurat sin English ay pagsasauda. Ngam adi na kumbinsar si King Henry, kat idi natiliw si William idi 1536 na sentensyahan si siya ay mapuuan sin plaza. Base sa istorya, din maude ay balikas William wino din last word na kat, "O God, open the King of England's eye." Wino sin kankanay, "O Diyos, lukatam kuma din matan di arin di England." Mapalabas di makatawan, nan baliw din desisyon di ari, kat pinalubusan na din umilin di England ay manala kan mangbasa sin Biblia ay in-translate an William Tyndale. Sinay din ang rugyana ay sunga udwani, waday Biblia ay nakasurat sina duma-duma ay lingwahe. Adita ko kuman baybayan ay manbuot sa sing kabinet ako, ukragan tako kat basaan tako.